Kandi Omucunguzi akafa ebiro 18 Okwamukaaga 2023 bwanyima y'okumara obwire bukye arikuteganisibwa kansa y'ekine kandi yaatsiga abaana bana bonka. Is also a list from Brigadier General Solomon Amanya. Niinyenda kweta General Tumukunde now, General Henry Tumukunde, lay his wreath. N'omwe omu baisherukare ababaire batsigaireho ahari abo 27 abaazahwire eihanga. Mucunguzi, omuntu kumanya ngu arwaire kansa, kansa y'ekine terikukira eri omu stage four kwonka sebo oku omuteerera akugambira oku biri. Eka ya Jack Mucunguzi neeza kugumaho, that one I can guarantee, we shall only move it forward. Kano Jack Mucunguzi akashomeraho Kateebo Primary School hamwe na Rushozi kandi yaija yaaza Mbarara High School ahu yaarugira arikuza omu kishaka omu mwaka gwa 1979. Akazaho Tanzania okutunga okutendekwa ah'idaara rya Cadet kandi baingi baamugambaho nk'emanzi. Akaba ashutami na bagyenzi be nibaza na fellow officers. Somebody tossed a pistol like this and he went, he was going to hold it. Then the bullet went and killed one of his best friends, late Hannington Mugabi, whom we trained, we joined together, went on this, went with him to Tanzania, and came back. We dearly miss our comrade. Jack, how did I come to know him? Because of the love he has for UPDF, NRA, we met. They are my neighbors in Bugolobi. Harriet Mucunguzi omukazi we yaagira ngu omushaija we abaire naakunda amazima n'oburingaaniza. Ekintu ki yaabaire angambira, it, do you call it a mantra, do you call it, it's a principle he lived by. N'efumu y'Abanyankore nainga n'ekintu ki Abanyankore barikugamba. Akangira ati, nainga agambira n'abandi nangwa atiine, ati enda eyakwa akanwa kajwarirwa. Oraabe naamanya Orunyankore naamanya eki kirikumanyisa. Jack akaba atagira nda. Kandi obutagira nda mutagira ngu nooba oine bingi, kwonka nikimanyisa ngu omutima gwawe tigwine mururu nk'eki ishenkazi yaagamba. Tugwine kuhurira nonda kwekwata bingi. General Katumba Wamala owajwekyera mukuru w'eihanga omu butumwa bwe yasiima omugyenzi ahabw'okwehayo okurwanirira eihanga eri. Lies and have told what Jack was you can see the cross section of people and I know others have gone because they're rushing because of going back to Kampala but you can see the cross section of the people tell you what Jack was and that was him. Bishop w'obureeberezi bwa Ankole, Right Rev. Dokita Sheldon Mwesigwa owaayebembire okushaba kw'eriizooba, yaashaba abantu na munonga abakuzire obutoosha okuguma nibeekyebeza bakamanya amagara gaabo oku geemi. Abantu barwaire kwonka tibakukimanya. Kambahe statistics Ezo ezi twineho hati ahi tugiire omu makanisa erimu abashaija abakukira kimwe kukira kwija mu kanisa kandi that is even abakyara bo nibakira kwija. Tushangire abantu b'etaano 36 abu tutestingire so far in about 25 parishes abu tushangire baine hypertension abantu bishatu 76 baine endwara ya pressure kwonka bataaha nibagimanya kwonka abantu 160 babaire baine pressure batakugimanya. Gashakwa Christopher ahimbisibwe.